Ini maksudnya kaka yang asli. Oh, seng papa, seng papa, seng perlu yang asli. Aunty, kasi aunty dolo, iya. Aunty dia rekam sadiki baru dia YouTube ada, aunty. Oh, iya sih. Raina. Raina. Halo. Halo. Adi. Beta lagi mau pasang wifi nih, guys. Ini di Telkomsel. Blok B nomor 16. Halo, Ambon. Papa punya anak yang soleh sudah bobo. Kaka ada bobo. Mau pasang wifi di rumah.